Cɛ lɛr kä mal yɛn diaal gua̱th diaal tiathin. Cɛ ner wa thiaŋ mɛ gua̱th ni kun diaal tiathin. Amana Europe kä British, cɛ ner yɛn diaal ni kɔn tiak kä British, ni kɔn tiak kä East Europe kɛnɛ West Europe kɛ South Europe, whatever you are, cɛ ner yɛn diaal thin. Aŋän dɛ muɔru na den tɔndu kä motivation and awareness. Mɔcɛ ŋa kɛ tham, banɛ tuɔk kɛ mɔcɛ ŋa kɛ tham yɛn i̱ diaal i̱ cia ben titi 81 iti mɔcɛ ŋa kɛ tham. Ruac bɛ tuɔk than a ti kɔn la bɛ jɔw bikɛ lɛ ben ba lɛ bɛ jiɛk kɛn nan i̱ canɛ kuɛn kɛ wiaa lɛ wä share walɛ ba lɛ wä jiɛk kɛn. Thilɛ music mi di̱i̱t mi banɛ ŋa̱r ɛn walɛ mɛ. Bä ruac gua̱th in da̱ŋ rɛw. Bä ruac gua̱th in da̱ŋ rɛw ti kɔn in bä ruac thin. Gua̱th da̱ŋ rɛw ti kɔn in bä ruac thin kɛ tin. Kɛ gɔaa ni ɣöö na bia la very clear. Algeria cɛ ner kä Algeria kä Jazair. Gɔaa ni ɣöö na banɛ ruac kä news. Kä Eastern Nuer cɛ mi cia ŋa̱c ɛn ŋuɛnɛ kɛnɛ kä preparation kä Eastern Nuer, anytime derɛ tuɔɔk ɛn ɣöö nɛnɛ banɛ gua̱n tɛ̈ran banɛ jɛ nyuɔth mi la nyuɔth ni jɛ ni ciaŋ. Nɔnɔ kä Eastern Nuer jathin, ŋuɛnɛ kɛnɛ kä preparation. Ti ca bi mɛrɛ naath ca wee ŋuɛnɛ a ci na ruac kɛ kɛ, kä ca kɛ kɔn binä kä ɣöö nɛnɛ a bikɛ nyuur a yɛ ca mɛt. Mɛ tɛkɛ ram mɛ jiö yɛ ŋuɛnɛ kä Eastern Nuer ca kɛ convince a bikɛ nyuur lɔrä. A ba näk ɣä danɛ ca näk ni kɛ kɛ buk ɣä ca bok ni kɛ kɛ gath ca pa̱r wee kɛn. Kä ba kɛ moc kɛ kuänä kä ba kɛ nyuɔɔrä kä ba kɛ jiö yɛn ni cuɔrɛ wä ko̱o̱r. Anɔnɔ ɛ individual. Ɛ individual thinking. Mä ruac kɛ gua̱thnikiɛn tekɛ thi̱n, ɛn ji̱ tɛ̈ran kä ɣöö nɛnɛ kɔn ɛ ca ŋuɛnɛ ba kɛ luäŋ kä ŋuɛnɛ ba kɛ jak kä ɣöö nɛnɛ ɛ ba kɛ luäŋ kɛ convince kä ɣöö nɛnɛ ɛ ba manäkiɛn kɛn dämanäkiɛn tëë ci riɛmdiɛn loony kä ji̱ käny ba kɛ pa̱r wee ɛ kɛn. Ɛ ba ŋa̱cnɛ pua̱nykiɛn kɛ thukkiɛn ɛ ba bi mi̱nä kɛn ca lo̱k ɛ ŋuɛnɛ. Ca lo̱k ɛ White Army, ca lo̱k ɛ ŋuɛnɛ Nuɔrä, ɛn ɣöö ca riɛm dämanäkiɛn ca bi kuɛth piny. Ca lo̱k kä Eastern Nuer, cikɛ wen ɛ nɛɛn ɔ la̱rkɛ mɔ, ci nɛy te thi̱n. Kamda kɛ ja̱ŋ, ci duuni ko̱r thi̱n. Kamdan kɛ ja̱ŋ, ci duuni ko̱r thi̱n. Yes, bikɛ ben kɛ peace kä Eastern Nuer, bikɛ wä peace kä Pangak, bikɛ but wä kɛ peace kä diɛrɛ kä Kobe, bi wä, bi but nɛnɛ Kobe gɔaa ɛ cɛ rɔ pal piny, bikɛ but Bentiu cɛ rɔ pal piny, bikɛ but nɛnɛ Pangak ɛ cɛ rɔ pal piny, bikɛ but ni cɛ rɔ pal piny, bikɛ lɛ ruac bä canɛ kɛ wä dɛp, bikɛ lɛ wä ca kɔn dɛp kɛn. So all those things, kueŋnɛ kɛ gäkä. Mi banɛ kueŋ nhiam, ɛ kui̱ kɛ wä nɛnɛ ko̱r jathin gua̱n tɛ̈r jathin. Banɛ kueŋ ni nhiam ɔ gua̱n tɛ̈ran jathin. Cɛ rɛ mi canɛ jɛ ŋa̱c ca wä, if you know your enemy, you win. A jɛ nɔ bä kulɛ ruac ni walɛ kä dirɛ kä com ni walɛ bia bi jiɛ thin ti kɔn bä bi lat ti bä mom ti bä bi lat ni walɛ. Tɛkɛ ti ŋuan ti bä lat. Ɛlɛ kɔl anɛ news. Dhɔran wunɛ mɛ kä rɛy lɔkä, ŋuanä ka kä preparation. Anytime they launch attack, they lɛl kɛ anytime. Wunɛ mɛ kä Bentiu, na kä preparation, anytime dee ŋuanä, dee kɛ jɔɔy. Wunɛ mɛ kä Pangak. Pangak ca bo̱o̱ thiaŋ, kä ca bo̱o̱ wäär run kulɛ wäär run kä kɔ kulɛ thiaŋ kɛnɛ wäär, but wäär run kä yɛ, ca Pangak ca bo̱o̱. Ca tuŋ ca bo̱o̱ bä, ca Pangak ca bo̱o̱, ca tuŋ kui̱ tɛ̈r mi ca wä nyɔk kɛ bo̱o̱nä. Gua̱a̱ nan in te cap thi̱n, ca wä bo̱o̱ wäär run. Ɛ jɛn kumɛ, ɛ jɛn mi cɔrɔ kumɛ lap ja̱a̱ŋ, ca bo̱o̱ ja̱a̱ŋ wäär run. Ci ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛ̈t, cikɛ bo̱o̱k wäär run, kä Pangak, ca ji̱ Pangak, ca kɛ bo̱o̱ kɛn ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛ̈t. Cikɛ bo̱o̱k, but ŋotdɛ ka full casualties, ni ti kɔn in ci tɛɛth, ŋun mɔ ni ti kɔn in ci yi̱kiɛn duɔth, kɛ ni ti kɔn in ci kään kɛnɛ go̱ cɛ tedi. Ŋotdɛ ka in receive kɛ ɣöö ci cabakɛ, cɛ wäkɛ gɔaa an tädi mɛ, but ni walɛ bi cabakɛ bɛ lät ni walɛ, ba ŋä lat mi nan in ci tuɔɔ, ɛ ŋuɛnɛ, ɛn wänɛ mi. So jɛn di lar yi ɣöö cɛ bo̱o̱k kä Wuntur, kä cɛ bo̱o̱k kä Tuŋɛ, kä cɛ bo̱o̱k, mem cɛ bo̱o̱k, cɛ bo̱o̱k kɛ Pangak, kä cɛ bo̱o̱k kui̱ tɛ̈r. So ni walɛ, banɛ tekɛ report ni kɛ run, ba kɔ la report ni ti kɔn tɔ pulä, ɛn wun ni, cɛ wä di bo̱o̱k in ci bo̱o̱k kɛ. Amanɛ wä jɛn cɛ bo̱o̱k kɛ diɛl. Cɛ bok kä diɛl kä cɛ bok kui̱ gan wäär mi kä diɛl cɛ bok thi̱n, cɛ ka wäär wä bok kä diɛl. Kä cɛ kɛ wä bok rɛy mi gua̱a̱r ala tɔkɔ gan wäär thi̱n 1000 yiër thɔŋ mi cɛ wä bok thi̱n ba kui̱ mɛ. Cɛ bok, so cɛ bok kä diɛl, cɛ bok rɛy Pangak in general. So yɛn ni walɛ banɛ tekɛ full report kɛ run, banɛ tekɛ full report. Kä Jubɛ cɛ rɛ mi ŋäc yɛn ɛn Jubɛ, buɔth de duɔyɛ na kɛn. Buɔth de mi cɛ, buɔth Jubɛ mi ca wä kit kɛ la mi rɔ töŋ bi kul duɔy nɛ la jɛn kiɛ dunɔ. Bi rɔ moc kɛ töŋ bi kulɛ duɔy nɛn ba na ram tɛ kidä. Mi ciɛ nɛn kɛ cɛ mal ganɛ cɛ ti kɔn kan kuɛ kɛ lɛ duɔy nɛn cɛ tɛ kidä nɔ ram. Ŋäth ɛ wä ram tɛ kidä. Cu but nɛn ɛ duɔy ni töŋ lɔrä kit nɛ jɛn. Ko ɛn buɔth in te kä Jubɛ kit na duay kɛ töŋ nɛ kɛn. Duay kɛ töŋ mi na jɛ te, mi na jɛ duay kɛ töŋ te ni kɛn kidɛ nan mi na jɛ mɔŋä te kɛ mɔŋä duay kɛ ca kurthi duɔy nɛn ca bi kurthi kɛ duɔy nɛn ram tɛ kidä nɔ. Nyuth na wä tɛ kidä te thok gäk kɛ puc ba tɛ kidä. Ɛ buɔth in te kä Jubɛ in te li ciaŋ nan in te na thin kä Jubɛ. La wä buɔth Jubɛ ki na kɛ töŋ. So ɛ kɛl mi dee lar yɛ ɛn wä Jubɛ cɛ safe kɛ yɛn Nuɔr ti kɔn tia thin. Cɛ rɛ mɛ cɛ lar yɛ kä cɛ safe kɛ gaat. Kɛ kui̱ kä wä nɛnɛ ɣä kua ben kä yɛ Nuɔr kuɛ jɛ liŋ a gɔaa nɛnɛ tha̱a̱ŋ kun gɔ̱a̱r kɛ jɛ piny ko bɛ tuɔɔk any time in years ni wä kit bɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Liŋ a jɛ gɔaa kä marɛ jɛ rɛ cieŋ a dun. Ɛn wä nɛnɛ ɣä mëëdan ila, mëëdan tok nɛ kɛ 214 kɛnɛ 215 kɛ 216. Gak nɛ nɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Gak nɛ kɛ ja̱a̱ŋ ti teni ja̱a̱ŋ. Kual lär mobilization kɛ ko̱r ja̱a̱ŋ. Manɛ ko̱r mɛ mëë tuɔɔk kä Nasir kä tuɔɔk kä Pangak kä tuɔɔk kä ca ji̱ Loŋ Cuk bo kɛ ja̱a̱ŋ ti bo kɛ naath. Amäni ko̱r mɛ la tuɔɔk kä Binti wɛ mëë wä tuɔɔk kä Pariaŋ kɛ ja̱a̱ŋ ti gak kɛ naath. Ɛn täädi mɛ ci Bol Mel cɛ yio̱o̱k kɛ cɛ kɛ use canɛ tekɛ internal problem. Internal problem banɛ jɛ solve, lakin kɔn ji̱ raar ŋa̱cnɛ solve, dee ŋa̱cnɛ jɛ banɛ solve di cieŋ ɛn dɛŋ ŋa̱cɛ wä bä diɛp kɛ kɛ di. Ko̱r cɛ rɔ luɔc kɔn Nuɔrä kärɔ̱dan. Liɛŋɛ jɛ nɛ kuën yiëë gɔaaɛ. Ko̱r cɛ rɔ luɔc kɔn Nuɔrä kärɔ̱dan. Go̱o̱rkɛ ni ji̱ ciëndun kä ɣöö dee ji̱ näädi kɛnɛ ɣöö dee ji̱ ŋa̱r ŋa̱rdi. Ɛ mi jɛ tuɔɔk kɔn liɛŋɛ jɛ gɔaa, especially yɛn ji̱ raar. Ko̱r ca riɛ raar ɛ gatdä. Kä ca kueŋ ti rɛ Nuɔrä ɛn ɣöö Nuɔr ti kɔn te raar biakä ɣam. Ɛ yɛn ci kɔn bi ɣam ja̱ŋ kɔn Nuɔr ta̱n raar i̱ liɛŋɛ jɛ gɔaa. Ci kɔn bi ɣam ja̱ŋ bi kɔn ɣam Nuɔrä ti ciɛ kɔn. Liɛŋɛ jɛ gɔaa. Kä ram mi bi ji̱ ɣam ci liŋlith kulɛ wen ɛnɛ kä intelligent ca who kills you who know you. Ram mi bi ji̱ ɣam a ram mi maar kɛ ji̱ ŋäc ni ɣöö maar kɛ ji̱ lakin bɛ ji̱ ɣam. Ti rɔɔdu kä ji̱ maaradu. Liɛŋɛ jɛ gɔaa ni lar yɛmɛ. Ti rɔɔ kä ji̱ maaradu ti kɔn te kä Jubɛ. Ti rɔɔdu kä mäthnäku ti kɔn te kä Jubɛ. Ti rɔɔdu kä ram bä kä Jubɛ. Ram mi ci wä Jubɛ ci wä luny jɔw ti rɔɔdu thi̱n. Ti rɔɔdu kä telephone mi yɔr kɛ ji̱ Jubɛ ɛn wä nɛnɛ ni yɔr kɛ ji̱ kɛnɛ ɛ liaadu ni jɛn. Ca yɔn ni ji̱ kä kɛ mal. Ti rɔɔdu muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Ti rɔɔdu ɛn wä muɔ̱ɔ̱ŋ yɔrɔ kä Nuɔr kä Jubɛ. Cɛ yɔrɔ kä kɛ wä tɛkɛ mal mi tɛkɛ tɛkɛ wä derɛ ji̱ näädi. Kɛ yio̱w ca kɛ rial, yio̱w kɛ rial kä Bol Mel nɛ kɛ wä bikɛ jiɛn ɛ garä. Bikɛ wä piny kɛ wä target diɛn. Ɛ kɛnɛ ɛ White Army min te piny kɛ nɛy ti kɔn te raar. Target ji̱ raar ca ka̱m nɛ kɔn ti kɔn in pay kuany. Jɛ lar yiëë gɔaa nɛy ti kɔn in pay kuany. Cakɛ kuany lɔrä ɛ ja̱ŋ. Bɛ kɛ supplies kɛ yio̱w. Nɛy ti kɔn ɛ kuany kɛ from last from kɔr päth da̱ŋ jɔk ti ci wä tu päth da̱ŋ ŋuan. Nuɔrä ti kɔn i̱ cia nɛn ca kuany. Ɛ ja̱ŋ ɛ Bol Mel cɛ kɛ kuany lɔrä. Kuanyɛ kɛ kɛ mission. Kä mission diɛn ɛ jɛn wä nɛnɛ ba yɛn nɛy ti kɔn te raar ba yɛ damage di. Kä ba yɛ luɔ̱ŋ kɛ däänɛ di kɛ wä guɛy kɛ jɛ nɛy ti kɔn in kua ti kɔn in diɛɛr ti diɛɛr kɛ riɛk Nuɔrä tekɛ raar. Nɛy ti kɔn in diɛɛr kɛ riɛk Nuɔrä tekɛ raar. Tekɛ kä Australia, tekɛ kä Canada, tekɛ kä US, tekɛ kä Europe. Ɛ kɛ nɛy ti kɔn in diɛɛr kɛ riɛk Nuɔrä. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn diɛɛr kɛ riɛk Nuɔrä mɛ tekɛ raar. Ɛ ja̱ŋ nɛnɛ ji̱ raar bä kɛ damage. Kɛ ɣöö bä kulɛ damage. Bä go̱rä nɛɛkiɛn ti maar kɛ kɛ. Ɛn ɣöö ba i̱ damage ba go̱rä nɛy ti kɔn i̱ maar kɛ ji̱. Liŋɛ gɔaa ni kuën ji̱ mɛ run kɛnɛ muɔlä mɛ wä tuɔɔk. Bia ben yɛn wär bia riɛn mɛ ca kɔ lar den tɔa. Mɛ ti kä Uganda, kɛ ti kä Kenya, kɛ ti kä Khartoum, kɛ ti guɛ ti ram bi ji̱ damage, a ram mi nani maar yɛn min te kä Juba. Take it or leave it. Bɛ ben kä ji̱ kɛ bɛ yi puany ni thäär ni ku. Bɛ yi puany ni kɛ ciöt gaat du mi la lap yɛn a gaat yɛn jɛ. Bɛ yi puany ni kɛ mëëdan ila tia bul. Bɛ yi puany ni kɛ mëëdan ila ruac yɛn nɛ mëë ji̱n gat ma tɔt kä jɛn di̱n ni jɛn kä ji̱. Bɛ ila cal diaal te kɔn te la tuɔɔk kä yɛ cäŋ kä. Mɔc ŋa kɛ tham tɛkɛ ujum ci tuɔɔk mɔc ŋa kɛ tham. Ujum. Mɔc ŋa kɛ tham ujum bɛ te thin cɛ bi thil ɛn ujum. So a tha̱a̱ŋ kun ci bi wen ɛn ɛ ujum ɛ dɔŋ, bɛ thil. Ujum bɛ te thin. Ba lo̱o̱k ɛn video mɛ latdä mɛ kɛ ɣöö ci thuɔ̱ɔ̱, cɛ thuɔ̱ɔ̱ cɛ jɛ. Kä jiäk jɛn ɛ kɛn Jubɛ. Cɛ thuɔ̱ɔ̱ cɛ jɛ. Kä jiäk jɛn ɛ kɛn Jubɛ. Yes, ba ŋä mɛ ujum. Ba target ɛn video. Ba ŋä target. Ba yi target. Lakin thuɔ̱ɔ̱ gɔaa ni ɣöö ba lat. Mɔc ŋä kɛ tham yɛn i̱ diaal. Mɔc ŋä kɛ tham. Ala nɛ tham kä kɔn ŋa̱c jɛ ca kɔn mɛ ujum. Ŋa̱c jɛ video ca shut down ba thilɛ ŋu. Ɛ wänɛ kɔn kɛ wä. Min bia ŋa̱c yɛ nuɔrɛ diaal. Ɛ jɛn wunɛ nɛ gua̱n tɛr. Cɛ move to different style. Cɛ style na la te kɔn ɛ wän. Canɛ tekɛ inside. Can banɛ te pany kɛ inside. An inside dɛr ti kɔn te kɔn. Ɛ jɛn wunɛ nɛ ji̱n bi hisabdu mul kɛ ram mi te kä Jubɛ. Mul hisabdu kɛ ram mi te kä Jubɛ. Mi ti kä Uganda, ti kä Kenya, ti ni kä mul hisabdu kɛ ram mi te kä Jubɛ. Kɛ wunɛ nɛ ci ji̱ wunɛ nɛ ba jɛ kä ji̱. Bɛ yi cual ni thɔɔn ɛ ku. Bɛ yi cual ni kɛ mi la lap yɛn ɛ gaat. Bɛ yi pɔŋ, bɛ yi pɔŋ, bɛ yi pɔŋ, bɛ yi lap wä, bɛ yi pa, bɛ yi pa kɛ thuŋ nuɔrɛ. Pek da wänɛ mi pek ji̱ kɛn bɛ yi puaŋ. Bɛ yi puaŋ, bɛ yi puaŋ, bɛ yi puaŋ kɛ ti nyin ŋuan kɛ ciöt ti nyin gɔw kuɛŋ kɛ tham. Kɛ ciöt ti nyin gɔw kɛ wänɛ nɛ bɛ yi kɔn bin kɛ wänɛ nɛ ji̱n nɛ nɛ mɛ lar kɛ mɛ cu wäk thi̱n kɛ wä rɔɔdu thi̱n. We do know that. But min diɛ lar yɛ jɛnɛn. A jɛn wänɛ nɛ mɛ canɛ rɔ kuiŋ thi̱nɛ. A jɛn wä ɛ kɛrɛ wä kä kɔn. A jɛn wä ja̱ŋ bɛ kɔn thu kɛnɛ wunɛ nɛ banɛ cuɔ̱ŋ lap nuɔ̱ɔ̱r mɛ banɛ gɔw. Ba kɔn respect wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä ba kɔn respect ja̱ŋ. Kɔn gunɛ nɛ wä ba kɔn respect ja̱ŋ. Min dee lar yɛ jɛn nɛn. A jɛn wunɛ ba i̱ yɔrä kä a dhoolun mɛ mɔ dhool lɔkä. Ba i̱ yɔrä kä a dhool mɛ mɔ dhool Pan Gak. Ba i̱ yɔrä kä a raan Nasir. Ba i̱ jiön nɛ yɛn ŋuanɛ, cuɔr ti mɔ lat kɛ mɔ ɛn ɛth dɛn tɔak ni cuɔr jɛ guur ba i̱ yɔrä kä puc. Kä ba i̱ jiö bi na ruac kɛ peace kɛn ba peace ba naŋ cäŋ. Ko kɛn mëë ca kuän naŋ pan, mëë ca kuän naŋ Nasir pan nɛ jɛ kɛn mëë ca rɔw jiɛ tha̱a̱ŋ na thiec ca jiɛ kɛn ti ca mi kuän. Ŋa̱c kɛn ni ɣöö kɛn cɛ bam ni kɛn ni guäthdiɛn ca ŋi̱cɛ kɛn. Ɛ kɛn nɛ nɛ cɛ bam nɛ cikɛ nyuur ci ji̱ Nasir ca kä luäŋ kɛ kɔn bin kɛ kuän, ɛ kä ci ji̱ Wulaŋ ca luäŋ kɛ kɔn bin, ɛ kä ci Gaja ca luäŋ kɛ kɔn bin, ɛ kä ci Binti ca luäŋ kɛ kɔn bin, amäni ji̱ Pan ca luäŋ kɛ kɔn bin. Ɛ riɛk ɛ nɛy ti kɔn te raar. Ɛ jɛn ɛ kual nööŋ dämandan. Dämandan nɛ̈nɛ nööŋ kɛ jɛ, mi nani ca nööŋ. Nɛy ti kɔn ca kuany nɛ̈nɛ kä security, ni kɛ nɛy ti kɔn ca kuany. Kuany kɛ mission, ca kɛ kuany lɔrä. Cu la bi ram ca kuany kä Jubɛ, ɛ kuany kɛ jɛ ja̱ŋ without no mission. Kuany kɛ jɛ kɛ mission. Kuany kɛ jɛ kɛ mission kɛ wun nɛ bɛ nuɔrä bɛ kɛ damage. Ca raan kuany lɔrä. Cuɔrɛ but in ram mi ca kuany, whether ŋi̱i̱c jɛ maar yɛn, whether ŋi̱i̱c jɛ ram mi thiek kɛ ji̱, ca kuany lɔrä, kuany kɛ jɛ kɛ wun nɛ bɛ nuɔrä bɛ kɛ damage. Kɛl in bia ŋa̱c ɛn yɛn nuɔrä, män yɛn nuɔrä kɔn tia̱ cäŋ, män yɛn nuɔrä kɔn tia̱ kä Uganda, män yɛn nuɔrä kɔn tia̱ kä Kenya. Ŋa̱c jɛ wun nɛy ti kɔn in ca kuany, ɛ ja̱ŋ at this moment ti kuany kɛn ti pa̱ny ti na ko̱rɛ, kuany kɛ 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 woo, ba rɛy nuɔrä ba damage kɛn for good. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ wi̱c yɛn kɛ ɣöö kɛn lät wi̱c yɛn, kɛn kɛ very smart people, kɛn kɛ very intelligent, ŋa̱ckɛ kɛ ɛ kumɛ jäŋä nɛ ti kɛ very smart, kɛ very intelligent. It's time for them to be used. Kɛ ɣöö ja̱ŋ mi nɛ̈n jɛ mɔ raan cärɛ kɔn. Ja̱ŋ a human being cärɛ bä, cärɛ kɛ mi naan dee gɔaa kɛ jɛ, cärɛ mɛ cär kɔn kɛ min dee gɔaa kɛ kɔn. Cuɔnɛ la buɔ̱n nɛnɛ nɛ ja̱ŋ nɛnɛ dɔ̱ŋ a dɔaarä cɛ pɛl thil kɛ jɛ. Cuɔnɛ burɛ ki̱i̱rä dɔaar cɛ pɛl. Cuɔn but Bol Mel dɔaar cɛ pɛl no. Ba Nuɔr mi cɛ kɛ ji̱ ba use kɛ wä bɛ ji̱ damage. Ci ben wä ba kɔn damage. Min kuany kɛn garɛ kɔn ikɔn. Ɛ jɛ kuën yiëë gɔaa. Mi no̱o̱ŋ kɛn thok cany kä no̱o̱ŋ kɛn gar puɔc. There is a reason. Ɛ raan ci bi wä nɛy ti kɔn kuany kɛ lɔɔrä. Cu bi bun nɛnɛ gar puɔc ɛ no̱o̱ŋ kɛ jɛ lɔɔrä for no reason. Cu bi bun nɛnɛ thok cany no̱o̱ŋ kɛ jɛ lɔɔrä for no reason. Mi wa li̱i̱c ni kärɛy Nuɔr ti kɔn te kä Juba ti ŋuan ikɔn ɔ bakɛ kueŋ gueth nanɔ. There is a reason. Kuɔmi ca yɛ ɣɔn mi ki Nuɔr damage ba i̱ woc. Mi ca yɛ ɣɔn ki Nuɔr damage ba i̱ woc. Ba ram mi dee Nuɔr damage ba wä no̱o̱ŋ. Thoi bɛ kɔn damage externally. Thoi kɔn te kɔn raar bɛ kɔn damage, bɛ kɔn damage raar. Ŋa̱c jɛ nɔ frankly a jɛ ca cuɔr jɛ tëë yɛn Nuɔrä. Thoi cany bɛ kɔn damage raar. Ban tekɛ kidnapping ti ŋuan. Ban te ni ti ŋuan ti bɛ nä. Ban te ni ti ŋuan ti bɛ naŋ kä Nairobi. Ban te ni ti ŋuan ti ba pɛl Africa. Ban te ni ti ŋuan ti ba pɛl kä gua̱th ti ba kä luäŋ kä ba kä naŋ thi̱n. Bikɛ tuɔɔn tɔ̱tɔ̱. Ji̱n mi wi̱i̱ rɔɔdu wä nhöö pel. Mi wi̱i̱ rɔɔdu wä nhöö pel bi bɛl rɔɔdu. Mi wi̱i̱ rɔɔdu wä nhöö wä ba i̱ pɛl ɛ group nan te kä Jubɛ. Ɛ ba i̱ pɛl ɛ ba i̱ naŋ bi bɛl rɔɔdu. Ci Kuoth bi bɛl. Cu Kuoth bi la bɛl i̱ wala ɛ Kuoth wala ɛ duŋ ciɛ ŋa̱c nɔ. Lar ni yɛ lär kɛ wä min bi tuɔɔn te di pany. Min bi tuɔɔk run kɛnɛ muɔ lar ni yɛ lär yɛn Nuɔrä. Ɛn te di pany ci ben ɛ gua̱a̱k kä ba yɛ pɛl yɛn ji̱ raar. Yio̱w ba kɛ no̱o̱ŋ raar. Yio̱w ba kɛ no̱o̱ŋ raar. Security ba naŋ raar kɛɛliw. Security mi dan tɛkɛ internal. Guiyɛ tɛkɛ a kɔl ko̱o̱t tɛɛrɛ yɛn idan. Security pany yio̱w kɛ diaal ca kɛ riɛ raar. Mëë dan security yio̱w kɛ ca kɛ riɛ rɛc. Kɛ mëë dan ɛ diɛlɛ kɛ IO rɛc. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn Nuɔrä ma thiec lar yɛ ti liɛŋɛ kɛ gɔaa. Mëë dan kumɛ Kiɛɛr cɛ yio̱w cɛ kɛ riɛt a kɔr ko̱o̱r kɛ ɣöö diɛlɛ kɛ IO rɛc. Mëë te mëë dan ɛ te a kɔr ko̱o̱r tɛ thi̱n diɛlɛ kɛ IO wä te rɛc kɛ Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn te rɛc. Mëë cɛ ŋa̱c te di pany ɛ ɣöö cɛ IO cɛ damage rɛc. Kä cɛ Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn te rɛc cɛ kɛ damage. Ɛ te di pany yio̱w ca kɛ riɛt raar. Ca kɛ kui̱ŋ te rɛc ba kɛ kui̱ŋ te rɛc tho̱o̱c cany bi tho̱o̱c cany bɛ kɔn bɛ damage raar. Liɛŋɛ jɛ gɔaa. Security mi nan bɛ kɔn bɛ damage raar, bɛ kɔn dä ciënä kɔn, bɛ kɔn dä kä cek nyin kɔn in gɔw, bɛ kɔn bɛ dä raar, bɛ kɔn bɛ raan da̱a̱k däman kɛnɛ nyiman, bɛ raan bɛ da̱a̱k gar gua̱n lenɛ kɛnɛ gar gua̱n, kɛ ɣöö nɛnɛ bɛ Nuɔrä bɛ ku luäŋ kɛ damage, cɛ kɛ thuk kɛ damage rɛy cikɛ thuɔ̱k. Nɛy ti kɔn te rɛy, cɛ kɛ thuk kɛ damage rɛy cikɛ thuɔ̱k. Cɛ kɛ ŋa̱c. No̱o̱ŋ ina no̱o̱ŋ kɛ ni gar puɔc muɛŋ kɛ thɔm mi no̱o̱ŋ kɛ ni gar puɔc. Ɛ jɛn ɣöö bɛ wä bɛ cap ti kɔn te cäŋ bɛ kɛ wä damage. Ŋäc yɛn gar puɔc. Gar puɔc ram mi gɔaa. Cɛ gɔ̱a̱r kɛ bɔw ni kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋäc ɛ ciaŋ Nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋäc cɛ culture Nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋäc cɛ ruac. Ɛ diɛt. Ɛ ram mi gɔaa mi ŋäc ɣöö dee Nuɔ̱ɔ̱rä a tɛk wuni. Ciɛ gar puɔc te pany tɛk kɛ plan nɛ kɛ kä wunɛ nɛ bɛ Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kɛ damage wuni. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛn. Wä mi wa nuɔ̱ɔ̱nɛ gar puɔc bɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kɛ damage wuni. Mi ca nuɔ̱ɔ̱nɛ wuri cɔalɛ banɛ ku ruac thi̱n kɛ Saturday lɔ̱ŋ kɛ tahlil lakin kuën ni kɛ yi kuën yi ti lar kɛ wä diɛn kä Jubɛ in te di. Mi ca nuɔ̱ɔ̱nɛ wuri cɔalɛ gar ɣöth may dee ŋa̱c ɛn wä gar ɣöth. Thilɛ foundation rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä mi dee nhɔɔ Nuɔ̱ɔ̱rä lɔ̱ŋ. Dee ŋa̱c ɛn ɣöö piny thɔŋ mi ci gar ɣöth cɛ bi succeed piny thɔŋ mi. Dee ŋa̱c ɛ kɛn ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ja̱ŋ ko ja̱ŋ ca wi̱c Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn tekä Jubɛ ca thuk kɛn. Ŋa̱ckɛ jɛ mi wa kuany ni ŋa̱k kä Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ kɛ bi luäŋ kɛ convince. Ɛ jɛ ni kualɛ no̱o̱n ni wur in cɔalɛ gar puɔc ni kun kä wun ɛnɛ. Bɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn in te piny ŋäcɛ wi̱cdiɛn ŋäcɛ ciaŋdiɛn cɛ bɔw ni gɔr kui̱diɛn ŋäcɛ thuk Nuɔ̱ɔ̱rä ŋäcɛ culture Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kɛ damage di rɛy thɔŋ mi. Ca tho̱o̱c cany nöŋ raar kɛ wä tho̱o̱c cany bɛ diɛl kɛ kɔn ni di kɔn te raar. Bɛ diɛl kɛ social media. Bɛ diɛl kɛ nɛy ti kɔn in te raar ti kɔn in dee kɛ naŋ di dee kɛ mɛr di. Bɛ diɛl kɛ nɛy ti kɔn wun ɛnɛ ko tho̱o̱c cany päl wi̱cɛ. Tho̱o̱c cany is very smart young man jɛ lar yɛ gɔaa. Mi kui̱ tho̱o̱c cany ɛ gɔaa. Kui̱ ram mi dee ji̱ damage kä dɔl tok kɛ ji̱. Kui̱ ram mi dee ji̱ damage kä kit kɛ ji̱. Kui̱ ram mi dee ji̱ damage kä bit kɛ biɛtdɛ. Tho̱o̱c cany derɛ biɛt. Dit ŋa̱cni ɣöö cɛ i̱ nɛn. Dit ŋa̱cni ɣöö cɛ i̱ ŋäc. Dit ŋa̱cni ɣöö kui̱ ji̱ yɛn rial yɛn diaal te raar ŋäc ciötkun ɛn tho̱o̱c. Ŋäc yɛ ram mi lɛ rɛ ŋu ram mi lɛ ŋäc kɛ ɛn tho̱o̱c cany nan nɛnɛ. Cuɔrɛ jɛ guic ɛn ɣöö nɛnɛ bia guic ɛ very simple case. Cɛ very simple case lar yɛn Nuɔrä ni ta̱nɛ thi̱nɛ. Ɛ ɣöö kɔn nɛy ti kɔn te raar go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ yɛn kɔn ti raar bia nyinkun bia kɛ lɛp ɛ gɔaa. Bia nyinkun bia kɛ lɛp ɛ gɔaa kä ɣöö nɛ maral mi wanɛ thi̱nɛ. Ɛ mɛ bä kä kɔn kɔn ji̱ raar kɛnɛ ji̱ cieŋ piny. Cɛ ji̱ Jubɛ cɛ kɛ thuɔ̱k, ji̱ Jubɛ cikɛ thuɔ̱k thim go̱o̱rɛ kä kɛ kɛ ɣöö cɛ kɛ damage already. Cɛ IO, cɛ damage ŋäcɛ jɛ. Nɛy ti kɔn i̱ ci duɔl kɛ nɛy ti piny kɛ nɛy ti kɔn te raar. Kɛ ɣöö ko̱r ɛ kɛn tɛɛr ji̱ raar. Kɛ ɣöö ko̱r tɛɛr ji̱ raar ba ji̱ raar ba kɛ damage. Yɛn ji̱ raar liɛŋɛ ŋä gɔaa mäni mɛ cia go̱r bia jɛ share gɔaa share jɛ video mɛ. Yɛn ji̱ raar kɔn tia raan te di pany mëëdan ci yɛn ɛ target mëëdan. Mëëdan cia la target. Ɛ jɛn ɛ kua yio̱w diaal kua kɛ ri̱i̱r Akɔl Ko̱r. Kɛ ɣöö ni Akɔl Ko̱r kuɛ diɛl kɛ a i̱ ɣöö rɛy ni dan kä diɛl ɛ kɛ ɣöö ni bɛ nuɔ̱t te rɛy bɛ kɛ damage. Ba inaŋ Blue House, ba i̱ wula reject, ba ŋu lɛl, ɛ mëëdan ɛ ŋäcɛ jɛ ɛn ja̱ŋ ɛn ɣöö nyieenyɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn te rɛy. Ɛn te di ci nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn te rɛy ca rɔ surrender. Nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn te rɛy ca rɔ surrender. Ɛn te di pany riɛk cɛ ku nyɔk ɛ jɛ ɣöö nɛnɛ riɛk ji̱ raar. Te di pay yɛn ji̱ raar mission dun ca rialikä yio̱w kɛ kɛn rial kɛ kɛnɛ kɛ ɣöö ni ba yɔt telephone ba ila jiök kɛnɛ wurɛ, ɛ raan ciëndun ba go̱r raan ciëndun ca bi go̱r amä raar. Ba go̱r amä ci raan ciëndun mɛ tekɛ wec kä ji̱ rɛy tëëkädu kä Jubɛ. Raan ciëndu, raan ciëndun mɛ tekɛ wec kä ji̱ kä Jubɛ kä South Sudan kɛ piny. Kɛ Sultan dhɔaarun kɛ wut dhɔaarun mɛ gɔaa. Mä gɔaa mä luthi a jɛ ram mi nani ba moc ni ji̱ damage. Ram mi nani mɔ raan ci ti kuën yɛ ti run kɛnɛ muɔlɛ mukɛ tuɔ bia kulɛ ben thin bia ya kɔ lat den tuak mëëdan. Ram mi bi ji̱ damage ɛ gɔaa ɛ raan ciëndun mɛ mɔ ni Sultan kɛ ram mi di̱i̱t mi tekɛ wec jɛ ram ba go̱r bi communicate kɛ ji̱ kä bi ji̱ damage. Bi ŋa̱cni ɣöö nɛnɛ mɛ ruacɛ ŋä mɛ, ɛnɛ jɛ Sultan ciëna, kɔn cië ŋu, ɛnɛ jɛn kuäär bɔwda, ɛnɛ jɛn kuäär bɔw car, ɛnɛ jɛn kuäär bɔw lual, ɛnɛ jɛn ka tuɔ̱ɔ̱da ni ruac kɛ ŋä mɛ, ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ bɛ ji̱ kɔn bin kä ɣöö nɛnɛ ji̱n, ɛ ji̱ bɛrɛ, ɛ ji̱ wa na ja̱ŋ. Kɛ wërɛ, ɛ ji̱ baba kä ba ji̱ na ja̱ŋ. So kɛ ɣöö ja̱ŋ, ti ji̱ Jubɛ cɛ kɛ thuk kɛ dɛ̈ɛ̈m mi cikɛ thuɔ̱k. Ɛn te di pany, nɛ ciöt ni wä banɛ ŋi̱ col ni pal ni kɛ ɣöö canɛ kɛ cɔl ni ɣöö ca kɛ dɛ̈ɛ̈m mi cikɛ thuɔ̱k ŋa̱rä kä Jubɛ, ca kɛ dhaman ni ja̱ŋ. Ɛn te di pany ci do̱n ni ji̱ cieŋ, ti kɔn te piny lap waya mi, ti kɔn te piny kɛnɛ Sultan ni, ti kɔn te piny kɛnɛ nɛy ti kɔn te raar. Kuɛ ca wä ji̱ raar, kɛ nɛy tɛ̈r kɛ ko̱r yɛn. So yɛn ji̱ raar te di mɛ, ti kä Europe, ti kä Canada, ti kä Australia, ti telephone. Cäŋ nɛ muɔɔr, muɔɔr dieth ji̱ mi jɛ jɛ kä yio̱w kä Jubɛ. Mi wɛ buracɛ kɛ ji̱ kɛ politic biɛ jiɔ ma cuŋni. Mi wɛ burɛ jiɔ ji̱ nɛnɛ kuey kɔn bi nɛnɛ ji̱ nɛnɛ lär yɛn raar yɛn ji̱ raar ɛ tɛn ɛ jiɔni jɛ cuŋni. Ɛ ciek wu ciek dee muɔɔr ɛ ŋa mi wɛ jiɔ nɛnɛ ciek wu mi wɛ jiɔ nɛnɛ gar maar ŋän te di pany nɛnɛ mi lär yɛn mɛ te pany bɛ na damage pɛlɛ. Ɛ telephone nɛ kuɛ limit la jɛ nɛ kɛ yio̱w bi du mi ti a gaat mi ti a gaat jurɔdu. To be honest, cuɔ̱ɔ̱ŋ jɛ naŋ lap jiök nɛn te rɛydɛ kɛ riɛm te rɛydɛ lia̱a̱ nɛ bi ben kä kɔn te rɛ pa̱ny kɔn ji̱ raarɛ. Nɛy ti ŋuan kä ji̱ raar ɛn te rɛ pa̱ny guɛy ɛŋä ɛn te rɛ mɛ walɛ mɛ kɛ next 3 month nɛy ti kɔn ba ŋuic mi mu kɛ la 200 ci ŋuan. Kɛ kui̱ kä ɣöö di kui̱ kä ba yɛ luäŋ kɛ ɣöö ba yɛ jiök cuɔrɛ Dɛn Tɔaŋ guic, cuɔrɛ Galuk guic, cuɔrɛ Man Wä Dial guic, cuɔrɛ Nyandɔw guic, nɛy ti kɔn nɛy di jiɛ ba ji̱ luäŋ kɛ ɣöö ba ji̱ convince and I believe kɛ ɣöö nɛnɛ ba ji̱ jɛ kä ram mi di̱i̱t mi tekɛ wec. Mɔl nɛ hisabdan kä ɣöö ko̱r cɛ jiɛɛn from kɛn ji̱ rɛc cikɛ thuɔ̱k cɛ ben kä kɔn kɔn ji̱ raar. Mi ti kɛ muɔɔr kä Uganda, ti kɛ muɔɔr kä Kenya, ti kɛ muɔɔr kä Ethiopia, ti kɛ muɔɔr gua̱a̱th tɛth thi̱n ɔ, ɛ ram ba moc ji̱ damage ɛ jɛn muɔɔr kɛ jɛn guur kɛ jɛn gulen kɛ jɛn gar gulen. Ram mi tekɛ wec ca go̱o̱r ram mi thil wec ji̱ Jubɛ. Ji̱ Jubɛ ca go̱r ram mi thil wec. Go̱r kɛ ram mi tekɛ wec dhɔrun ben kulɛ damage. Liɛŋɛ jɛ ni kuën yɛmɛ. Kɛ kɛ ni tuɔɔk kä bikɛ tuɔɔk. Kɛ ɣöö ram mi ciɛ kuën ŋä gɔaa, ɛ ram mi gɔaa mi tekɛ good knowledge mi mɔ dhol jäŋä mi tekɛ good knowledge mi gɔaa wä nɛnɛ ŋɔa diaal ca kɛ riɛr kɛ external cikɛ jiɛn kɛ internal. Mëë dan internal secure duŋ Akɔl Ko̱o̱r ɛ jɛn ɛ tekɛ yio̱w mi go̱o̱ri mi̱el. Internal security duŋ Akɔl Ko̱o̱r ɛ jɛn ɛ tekɛ deployment mi gɔaa. Internal security duŋ ɛ jɛn mi cia gui män ambassador kɔn ɛ pay kuany. External ɛ jɛn bi buɔ̱m ɛn tädi mi ruac kɔnɛ. External puɔ̱nydɛ mi nani kual cɔl external security ɛ jɛn bi buɔ̱m ni jɛn tädi ruac kɔnɛ. Cɛ jiɛn kɛ internal. Mi la tekɔ mi dan cɔal internal bureau mi tekɛ Akɔl Ko̱o̱r tekɛ ŋa cɛ thuɔ̱ɔ̱th thi̱n ɛn Kiir kɛnɛ ja̱a̱ŋ ca nyɔl lɛ nɛ kɛn cikɛ bi diɛɛr ca bi muc kɛ yio̱w. Ɛ bia nɛn mi wi̱i̱ raan wä jiɛ kɛ national security kä Jubɛ jiɛ jɛ lɛ cokɛ. Lakin mi wi̱i̱ raan wä jiɛ lɛ rɛ kä ka̱r jiɛ duŋ national security biɛ jiɛ yɛrɛ yɛn kär fit ɛn biɛ jiɛ jɛ lɛ kɛ yio̱w ti jäl kɛ jɛ kɛ bɛk ni yio̱w ti no̱o̱ŋ kɛ raar. Ɛn tädi mɛ bɛ tuɔɔk kɛ kɔr payɛ mi ruac kɛ kɔnɛ. Ɛn payɛ mi ruac nɛ thi̱nɛ bɛ tuɔɔk kä ɣöö ba yio̱w ti ŋuan ba kɛ dieth cäŋ nuäärä, ba yio̱w ti ŋuan ba kɛ dieth raar. Rol bucnä, Kenya, Ethiopia, Gua̱th diaal America, Canada, Australia, ba dieth yio̱w ɛn tädi. But don't forget wä yio̱w tëë kɔn anaŋ rul bunyni kɛ diaal kɛ fake. Amäni yio̱w ti ba dieth yɛn ji̱ Uganda tɔ bä bikɛ la fake. Bia kulɛ wur kɛ wä ca yɛ moc yio̱w bia jiɛ cikɛ yio̱w ti ca kam yɛ. But yɛn ji̱ raar kä America mɛ kɛn Australia bɛ la telephone kɛn wä ba yɛ mɛt wä conference ba yɛ mɛt ruacnɛ. Kɛ wä kɛn mɔ ca gar puɔ̱c nɔŋɔ ba ji̱ käny ba luäŋ kɛ control. Ɛ kɛn mɔ ca gar puɔ̱c ca nɔŋɔ ba ji̱ käny kɛɛliw ba luäŋ kɛ control. Ɛ wä mänä Pangak bi gar puɔ̱c bɛ di̱t Pangak kɛnɛ di̱t Bintiɛw kɛ di̱t Lɔkä bɛ kɛ nyɔk kɛ go̱rä kɛ bɛ kɛ jiön ɛnɛ ruacnɛ. And then bi di̱t ba dhɔl wä go̱rä kɛn ba dhɔl jiö tianɛ ɛ jɛ ɛn style nan in bä kɛ kumɛ Kiir ɛn ruac kɔnɛ. Duɔɔr cɛ jiɛn from internal cɛ wä kɛ external. Bia liŋ cärɛ kɛ ruac, bia liŋ cärɛ kɛ mɔŋ, bia guic cärɛ ma kuɛn ni jɛ lakin kuɛn ni yɛ news ti kɔn run kɛnɛ muɔlä mi kɛ wä tuɔ bi tekɛ standby kä wun ɛnɛ ŋɔa ca kɛ riɛr raar. Ca kɛ riɛr ciegu. Ca kɛ riɛr gatdu. Ca kɛ riɛr nyaadu. Ca kɛ riɛr gulen. Adu derɛ päl ɛn wukit derɛ päl kɛ ɛn kalar. Cuarɛ jɛ nyɔk guey adu da la päl ɛ kalar ka Akɔl Koor mɛ la ŋa̱c nɛn ɛ Akɔl Koor. Ɛ tɛkɛ yio̱w kɛ ja̱a̱ŋ gak na kɛ ja̱a̱ŋ external kap kɛ na kɛ wäär bar kɛ na kɛ wäär kä Jubɛ. Cɛn jɛn täni mɛ. Ba bä barä ji̱ cieŋ ca bi barä ji̱ Jubɛ. Kä ba go̱r ni ji̱ raar ca bi go̱r ni ji̱ Jubɛ. So jɛn dee lar yɛ wun nɛ mɛmɛ ci tuɔɔrɛ wä ti ci tuɔɔkä kɔn ruɔn walɛ mɛ ti. Tiɛrɛ kɛ gɔaa kä liɛŋɛ kɛ ji̱thkun ɛ gɔaa kä gɔ̱a̱rä kɛ piny jɛn kual jiɔ yɛ gɔ̱a̱rä kɛ piny in ti bä lari. Gɔ̱a̱rä kɛ piny ko̱ru muk kɛ tuɔɔr run cia bi wä yakɔ mam. Cia bi wen nɛnɛ cɛ na mam. Ko yɛn cia la ɣɛy nɛnɛ cɛ na ku mam ka jɛ ŋa̱c ni mëë da no. Nɛnɛ cɛ kɔn bi mam kɛ wen nɛnɛ gua̱n tɛ̈r cɛ rɔɔdɛ ri̱i̱t. From ɣöö guiy ɛn rɛy cɛ guiy ni raar. Ɛ raan ci bi niɛn kä yɛ. Ɛ raan ci bi niɛn kä yɛ. Gua̱n tɛ̈r ɛ dan mëë moc a i̱ ɣöö damage. Mëë moc ɛ nuɔ̱ɔ̱rä damage rɛc. Mëë dan ɛ la kɔn a rɛc. Mëë la wä nuɔ̱ɔ̱rä wä kɔn rɛc. Ci wur in cɔal ɛ Peter Lambo cɛ la rɛc. Cɛ nuɔ̱ɔ̱r ti ŋuan cɛ kɛ luäŋ kɛ naŋ kä SPLM IG cɛ la dɛ la rɛc. Ci la rɛc cɛ thuɔ̱ jɛn ɛ kual ɛ wi̱i̱ Lambo ci la dɛ cɛ thuɔ̱ rɛc. Ɛn täädi pa̱ny ci ben la raar. Ci ben lar kɛ ɣöö ba external ba jɛ lar ɛ kɛn. So muɔlɛ ithapdun yɛn nɛy ti kɔn ti ŋäc yɛn ɛ ɣöö bia la target. Ŋän dee ŋa̱c rɔ ŋän target. Ŋän dee ŋa̱c rɔ ɣöö bä la target. Yes, bä la target. Bä la target kɛn in ti thiääk kɛ ŋä. Bä la target kä ji̱ Pangak ti thiääk kɛ ŋä. Bä la target kä ram ma maar kɛ ŋä. That's why ji̱ maar diaal cä kɛ ga̱r raar kä cowdä. Ji̱ maar diaal cä kɛ ga̱r raar kä communication. Mi bä lar yɛ gɔaa ji̱ maar diaal cä kɛ ga̱r raar kä communication. Ram ɛ maar ŋä kɛ maar dieth kɛ maar ŋä riɛm. Ciɛkdä maar nyatdä maar ŋu cä kɛ ga̱r raar kä communication. Why kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö kɛn i̱ ti kɔn ba kɔn target nɛ kɛ. Ɛ kum at this time. Nä thiaŋ latdä kɛ ɣöö gak kɛ raar nä thiaŋ. Ɛn ram maar ŋä nä thiaŋ latdä kɛ ɣöö gak kɛ raar. Cä lo̱ŋ ni yɛ. Ji̱n mi ci gak raar cä lo̱ŋ ni ji̱. Lo̱ŋ ni ɣöö ban, lo̱ŋ ni ɣöö ɛ ji̱ ram nan dee, min dee riɛmdä dee bi kueŋ tëëdu ɛn ɛ ŋä. Kɛ run kɛnɛ muɔlä, dit la ram min nan in dee ŋä nä ji̱n. Cä yɛ go̱r ɣöö tëëdu bɛ te riɛm ciëndan. Cä yɛ go̱r ɣöö bi te ciën ciëndan. Cä lo̱ŋ ni ji̱. Liŋɛ gɔaa ji̱ ram mi cä gak raar ma maari kɛ ŋä kɛ ma dieth. Cä lo̱ŋ ni ji̱. Kuɛ serve ni maran kɔn ji̱. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. Cä lo̱ŋ ni ji̱. Kuɛ serve ni maran kɔn ji̱. Muɔ̱yɛ wä ga̱r raar kä manɛ kɛ ma dieth. Cä lo̱ŋ ni ji̱. Serve ni maran kɔn ji̱ kɛ ɣöö cä yɛ go̱r ɣöö bi ga̱r ku bikɛ te ciɛn. Ɛŋä ba bä nä ɛ rat dädiɛn ci mɔc yɛn ni di kɔn maar kɔn. Ɛŋä ba bä lär kä mi jiääk ɛ ram mi ci mɔ ram mi nan maar kɛ ŋä. Amäni ji̱n bä ji̱ wa lär kä mi jiääk ɛ ram mi nan ci maar kɛ ji̱. Ɛ jɛ wa lär kä ji̱ gua̱n tɛ̈r kɛ ɣöö mi wi̱i̱ li̱w bi li̱w kɛ ɣöö ba ŋa̱c ɣöö näk ji̱ gua̱n tɛ̈r. Lakin ɛ ɣöö nɛnɛ bi tëëkdu bi kulɛ ŋar kɛ jɛ. Ba i̱ kulɛ ben ɛ ram mariɛn bia kulɛ te cien ciendun kɛ ɣöö jɛn in go̱r ja̱ŋ ɛ ɣöö kɔn ban tekɛ cien kam ni kɔn. Kä nɛnɛ ciɛn jɛ nan in go̱r kɔn ni jɛ. Ŋa̱c jɛn ci gɔrɔ cɛ liŋ. Ɛ jɛn kua̱l ar ji̱ wun nɛ mɛ bi ben kä kɔn tädi panyɛ is a very dangerous and worse than ta̱a̱ tekɛ Akɔl Koor. Mi bi ben kä kɔn tädi pany mi nani ba bä la̱t ɛ tho̱o̱c cany kɛn group dɛ is a worse than mëë ca la rɛ̈ Akɔl Ko̱r. Liɛŋɛ ŋä gɔaa yɛn Nuɔr, liɛŋɛ jɛ ɛn lar yɛ mɛ, ɛ jɛ wä ni ji̱thdun. Thoi Cany is my best friend. Jɛ lar yɛ gɔaa yɛn Nuɔr bia liŋ walɛ mɛ. Mi tɛɛkɛ ram mi cä duundɛ cam kä South Sudan ɛ Thoi Cany. Mi tɛɛkɛ ram mi cakɔ mi̱th kɛɛl kɔn jɛ kä South Sudan ɛ Thoi Cany. Lakin do you know Thoi Cany? Do you know ɛn Thoi ki dee kɛ ji̱ kä näk ji̱? I know Thoi Cany ɛn wä bä diɛl kɛ jɛ di. But you don't know. The same tɛkɛ Thoi Cany da̱ŋ wäl ti a thi̱n kä Nasir. Tɛkɛ Thoi Cany mi a kä Nasir mi lät ni lät ti ko lar kɛ Thoi Cany. Cɛ kɛ ta̱a̱n tɛ Gatwec Puɔc. Cɛ kɛ ta̱a̱n tɛ Gatwec Puɔc, the same style nan tɛ Gatwec Puɔc. Again, the same style nan tɛ kɛ Thoi Cany. A Thoi Cany ji̱ käny. The same style nan te rɛy lɔkä min tekɛ lɔa mi a thi̱n mi a ŋa̱c ni bä ciötdɛ larä. The same style ɛmɔ ɛ jɛn tekɛ Thoi Cany. The same style ɛmɔ kä Bentiu tekɛ gar mi a thi̱n ɛ jɛn style nan tekɛ Thoi Cany. Kɔn min bia ŋa̱c cualɛ ni jɛ Thoi Cany style. The coming next is Thoi Cany style. Go̱rɛ ɣöö bi diɛl kɛ jɛ very, very, very carefully. Cɛ go̱r kɛ ɣöö bi diɛl kɛ jɛ bi ŋa̱r kɛ jɛ lap lap. Style mi thi päl. Style mi thil ɣöö maar kɔn ɛ ŋa̱k. Style Thoi Cany thilɛ päl, thilɛ ɣöö maar kɔn ɛ ŋa̱k. Thilɛ ɣöö ca muɛŋɛ kɛ tham, ca ŋä wä ju muɛŋɛ kɛ tham. Thilɛ ɣöö ca kɔ dieth kɛɛl kɔn ɛ ŋa̱k, ɛn style Thoi Cany. Thilɛ ɣöö ca kɔ dieth kɛɛl kɔn ɛ ŋa̱k, thilɛ ɣöö maar kɔ kɔn ɛ ŋa̱k, thilɛ ɣöö mi̱eth kɔ kɛɛl kɔn ɛ ŋa̱k. Ɛ style inan in cɔalɛ ɣöö get ready of your friends. Nä ram mi maar kɛ ji̱. A jɛn style nan wanɛ thi̱n ɛn tädi. Cuɔrɛ jɛ gäi. Cuɔrɛ jɛ gäi yɛn ji̱ raar, kä cuɔrɛ jɛ gäi yɛn kɔn tia Kampala, kä cuɔrɛ jɛ gäi yɛn kɔn tia Nairobi. Ji̱ nä wän mi la ti kɛ ɛn diɛw kä wän nɛ dɔŋ ca ji̱ dee näk kɛ Nairobi, ba ji̱ näk kɛ Nairobi. Ji̱n mi ti kɛ ɛn diɛw nä wän ca ji̱ bi näk Kampala, ba ji̱ näk kɛ Kampala. Ji̱n mi ti kɛ ɛn diɛw nä wän ca ji̱ bi näk rol bucnä, ba ji̱ näk rol bucnä. So at this time, go̱o̱rɛ ɣöö kɔn diaal nɛy ti kɔn ta̱nɛ raar, banɛ waŋdan, banɛ jɛ lɛth. Bia jiɛ message dɛ mɛ yɛrɛ mi jiɛkɛ, bia jiɛ cɛrɛ kɛ message mi ruac ni ŋän ca̱a̱r, lakin kamɛ ni yɛ good news, kä ɣöö nɛnɛ good news ti, kɛ ti ba yɛ gaŋ mäni tëkdun. Kɛ ti ba yɛ gaŋ märun. Ɛ mäni ɣöö mi wa wä thil video mi la go̱o̱rɛ bia kam gaat ba guiyɛ gaat ɛ ɣöö, who kill you? Who know you? Ram mi näk ji̱, ɛ ram mi ŋäc ji̱. Ram mi näk ji̱, ɛ dämuɔɔr. Ram mi näk ji̱, ɛ guur. Ram mi dee inä mi dee ŋal näk ni ji̱, ɛ ciegu. Ram mi dee ŋal näk ni ji̱, ɛ gat dämuɔɔr. Ram mi dee ŋal näk ni ji̱, ɛ ram maar kɛ ji̱. Cä jiɔni yɛ dakɛ. Lakin jiɔni ji̱ lɛ waŋdu. Kä nɛy ti kɔn in thieek kɛ ji̱. Lɛp waŋdu. Kä nɛy ti kɔn in thieek kɛ ji̱ muɛŋɛ kɛ tham. Lɛp waŋdu. Kä nɛy ti kɔn in thieek kɛ ji̱. A cäŋ a ji̱n dɔaar mi di̱i̱t. Thoi Cany thilɛ ɣöö dɔaar mi di̱i̱t. Mi wi̱i̱ la dɔaar mi di̱i̱t mi moc dɛn tɔaŋ support kɛ moc nuɔ̱ɔ̱rä support. Thoi Cany bi bath. Mi wi̱i̱ la ŋuar mi tɔt. Kɛ nyam mi tɔt mi kun wä ŋuɔ̱t dee ŋän nyal ɛ bä ji̱ raar ɛ bä kɛ la guɛy ɛ. Thoi Cany bi bath. Style Thoi Cany mɛ bä mɛ kɛnɛ kun puɔc style mɛ go̱o̱rɛ guɛy.